العالم العربي المفسر الشيخ بارودين الرازي وعلى ما نبي شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد الأمين وعلى رسول الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا كل حرف كتب بدل بدين ودار الدهرين دولا نونكم جمنا سنة سمقالات من دارين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفصل الثاني في زي زهده واجتهاده في الطاعة. Pasal yang kedua pada pakaian beliau, kezuhudan beliau dan mujahadahnya beliau pada masalah taat. Qala Rabbi kana Syafi'i qad ja'ala laila salasata aslasin fil awwali yaktub wa fi thani yanam wa fi thalith yusalli. Adalah Imam Syafi'i itu membagi malam beliau itu 3 bagian. Sepertiga awal menulis, sepertiga yang kedua tidur dan sepertiga yang ketiga yakni sembahyang. Wa qala Husain al-Qarabisi bitu ma'an Syafi'i nahwa 80 lailatan. Aku ujar al-Imam Husain al-Qarabisi bermalam di rumah Imamnya Syafi'i radhiyallahu anhu selama 80 malam adalah beliau sembahyang nahwa thuluthil lail sepertiga malam. Wa ma ra'aitu yazidu ala 50 ayatan wa idza aktsara fa mi'atan. Dan tiadalah aku letakkan dia lebih daripada membaca 50 ayat atau sampai 100 ayat. Wa kana la yamuru bi ayati rahmatin illa sallallahu ta'ala li nafsihi wa lil mu'minina wal mu'minati ajma'in. Beliau tidaklah melewati dengan satu ayat bicara masalah rahmat kecuali sidin minta untuk diri beliau sendiri dan untuk kaum mukminin dan mukminat. Wala yamurru bi ayati adzabin, dan tidak melewati satu ayat bicara masalah azab kecuali sidin berlindung daripada azab tersebut untuk diri sidin sendiri dan untuk seluruh kaum muslimin muslimat. Wa sa'ala an-najata li nafsihi wa li jami'il mu'minina wal mu'minat ajmain. Wakanahu jama'a fi al-khawfa raja, seolah-olah sini mengumpulkan rasa khauf, rasa takut dan mengharap kepada Allah Ta'ala. Wa qala al-Maidi kana Syafi'i yakhtimu fi sahrin salasina khatmatan. Berkata Imam Humaydi, Imam Syafi'i itu khatam Al-Quran setiap sebulan 30 kali khatam. Adalah Imam Syafi'i itu setiap sebulan 30 kali khatam. Artinya sidin sehari sahatam Al-Quran. Sehari sahatam Al-Quran. Anggaplah sejam misalnya kita 5 juz, 6 jam itu sahatam. Misalnya sejam itu 5 juz berarti 6 jam sahatam. Sidin sebulan 30 kali khatam. Abi syahri Ramadhan sittina khatmatan. Dan kalau bulan Ramadan itu 60 kali khatam. Artinya sehari semalaman 2 khatam. Karena biasa kita ibadah itu di bulan Ramadan itu lebih meningkat daripada di bulan-bulan yang lainnya. Itu biasanya. Jangan sampai di bulan Ramadan itu lebih lemah daripada bulan yang lainnya. Bulan Ramadan itu harus lebih kuat daripada bulan yang lainnya. Siwa ma yuqra'u fi shalah, nang 60 khatam ini nang di luar daripada nang dibaca sidin waktu sidin sembahyang. Aja nang 60 khatam itu di luar daripada nang dibaca waktu sembahyang. Walama istada maraduh,
manakala sidin bersangatan sakit. Takabut sarira sidin mereka melubangi itu tilam sidin. Wa wada'u tahtahu tustan, lalu diandaki orang di bawah tilam sidin itu cangkir, tustan cangkir. Wa qala yawman Allahumma in kana laka fi ridhan fajid, karena sidin bisi penyakit itu keluar darah di burit sidin, lubang burit sidin. Lalu sidin berucap, ujar Imam Syafi'i, ya Allah, jikalau penyakit ini menjadi tempat ridhonya pian, maka tambahilah sakit ulun. Makam kita kada sama lawan sidin lah. Kalau kita ketika sakit, kita berdoa, ya Allah sembuhkan penyakit ulun. Jangan juhanak, ya Allah jikalau penyakit ini tempat ridhonya pian, tambahi sakit ulun, bisa kita lain juga makamnya. Ujar apa? Ujar Imam Syafi'i, ya Allah jikalau penyakit ini menjadi tempat ridhonya pian fazid, tambahi. Tambahi oleh Mupaba Sailehi Idris ibnu Yahya al-Maghafiri. Maka Allah mengirim kepada Imam Syafi'i, yakni Idris bin Yahya al-Maghafiri, wa kana minaz zuhad, adalah Idris ini adalah orang-orang zuhud. Faqala lasta min rijalil bala. Lalu Idris al-Maghafiri, Imam Syafi'i, engkau bukan termasuk daripada orang ahli bala. Artinya kalau engkau hendak berdoa juga jangan doanya seperti itu. Fas'alillah al-afiyah, minta olehmu akan keafiatan, akan kesembuhan. Artinya Imam Syafi'i jangan hendak berdoa seperti tadi, ya Allah jikalau penyakit ulun ini menjadi tempat ridhonya pian, tambahi penyakit ulun ini. Ujar apa? Allah kirim itu Idris al-Maghafiri. Padahal lawan Imam Syafi'i jangan berdoa seperti itu. Kalau hendak berdoa juga, ya Allah sembuhkanlah penyakit ulun. Jangan berdoa tadi, ya Allah jikalau penyakit ini menjadi tempat ridhonya sampian, tambahi penyakit ulun. Ulun berbahari pian datang penyakit di ulun nih. Ibatis ini masih panas nah. Makan kada kakaruan. Batis ini ya batis ya, landau ya panas, kada sampai ke atas, mau di landau nih panas. Jadi penyakit ini artinya jangan berjalan jauhnya. Kita ujar sini menghadap berdoa, ya Allah sembuhkan penyakit ulun. Jangan berdoa, ya Allah jikalau penyakit ini menjadi tempat ridhonya sampian, tambahi penyakit ini. Wa anil Haris ibni Miskin anau qala mazala fi nafsi syu'ur minas Syafi'i hatta bala'nahu su'ila anil kafaati. Daripada Haris bin Miskin, aku Yazidin ada yang menganjal di hatiku sesuatu daripada masalah Imam Syafi'i ini, sehingga sampai kepadaku bahwasanya menanyakan masalah kafaah. Kafaah itu sepadan. Artinya orang kawin tuh nang mana sepupu atau sepadan. Faqala al-kafaatu fidin la fil hasab. Yang namanya sepadan itu pada masalah agama, la fil hasab, bukan masalah keturunan. Palim tu anna lam yasil ila tilka darajah illa bi barakatiddin. Bahwasanya dia adalah sampai kepada yang demikian itu derajat kecuali dengan berkat ini agama. Qala Baihaqi wa innama arada bil kafa allati yafsahu
bisa babi ada menikah. Berkata Imam Baihaqi, hanya saya menghendaki dengan dia yang dimaksud dengan sepadan yang merusak dengan sebabnya ketiada nikah itu wahya dan ia Islamul Jauzi, yakni Islamnya seorang suami. Jadi nangkada sekafah itu apabila kawin balainan agama. Jadi kalau balainan agama itu dalam Islam itu kada sah. Balainan agama. Amma ada mulkafati binasab fa inal maratal wal wali idza radiya bi sahhan nikahu. Adapun ketiadaan sepadan pada masalah nasab, keturunan darah biru, misalnya lawan darah habang bawin, itu kada sepadan asal pada masalah nasab, maka seorang perempuan dan walinya apabila keduanya ridho, maka sah nikah si perempuan tersebut. Kenapanya? Karena tadi si perempuannya ridho, walinya ridho, walaupun itu nasabnya tidak sepadan, maka itu ujar sin sohan nikah, sah itu nikahnya. Yang penting walinya ridho, lalu si perempuannya ridho. Karena itulah kan ada yang mengatakan kawinnya seorang syarifah lawan misalnya jabak, walaupun itu secara nasab tidak sekafaah, tidak sepadan. Ada orang mengatakan itu boleh dengan alasan itu tadi. Apabila si perempuannya ridho, walinya ridho, witan si perempuan ridho, maka sohan nikah. Soh itu nikahnya. Waqala maka dzabtu wala tubilala shadikan wala kadiban. Aku jadi Imam Syafi'i tidak pernah bersumpah, baik sumpah walaupun itu benar apalagi dusta. Aku tidak pernah bersumpah. Nang kayak demi Allah misalnya, aku kada pernah uzin bersumpah. Wa qala ma syabi'tu mundu isrina sanatan. Aku jadi manusia selama 20 tahun tidak pernah kenyang. Kan makan nang kenyang itu apabila kita mariga itu sudah menunjukkan kenyang. Wa qala al-Baihaqi wa dzalika li anna syab'a yurisul qaswata. Karena orang nang katujukannya itu mengarasi hati. Artinya bahaya makan apabila kita ketujuh kanyang, hampir-hampir kita makan itu makanan yang lain kada kau lagi masuk saking sudah kanyangnya. Kada kau lagi imbah makan tuh kanyang, padahal ada lagi makanan di muka kita kada kau lagi, kada beliur lagi lawan makanan yang lain itu. Kenapa? Karena sudah kanyang. Bahaya kanyang itu mewarisi pengarasan hati maksudnya. Jadi kanyang itu mewarisi pengarasan wa yuqallilul fahma, dan mengurangi pemahaman. Cakap bahasa kita ini orang nang itu pengarasan itu pemahamannya picik, sulit untuk faham. Bahasa Banjarnya pembabal. Jadi begitu mencari belajar itu habis subuh. Kenapa? Habis subuh kita kadang mungkin juga makan. Maghrib, bis maghrib, kenapa kadang mungkin juga kita makan. Paling-paling kita makan misalnya habis asar atau para maghrib, mana makan juga.
Kenapa? Supaya waktu nuntut ilmu itu faham, lakas. Pangarasan itu berasal daripada orang yang ketujuh gancang makan. Dari gancang makan, kanyang, dari kanyang itu menimbulkan pangarasan, dari pangarasan menimbulkan pembabal. Wa kana la yatatayyabu fi mawdi'il nukhati bima ilwardi li'annahu yusbihul muskira. Adalah sidin tidak memakai minyak harum, bebersih-bersih pada tempat yang kotor dengan air mawar, karena itu menyerupai dengan al-muskir yang memabukkan. Artinya sidin kada harum di tempat yang kotor-kotor. Waqala Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam jalasna yawman natadakaru amra zuhad. Kami Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam dudukan suatu hari mudzakarah masalah urusan zuhud. Karena kebiasaan orang alim apabila terkumpul lawan orang alim, ia pasti bicara masalah ilmu. Kalau orang alim itu terkumpulan, ia dudukan. Lawan orang alim itu biasanya bicara masalah urusan ilmu. Politikus apabila ia terkumpul lawan politikus, biasanya yang dibicarakannya urusan politik. Bubuan pedagang apabila ia terkumpul lawan bubuan pedagang, yang dibicarakan biasanya masalah dagangan. Bubuan paunjunan apabila terkumpul lawan bubuan paunjunan, biasanya yang dibicarakannya masalah maunjun. Jadi kami bicara masalah zuhud wal ubat dan masalah ahli ibadat, hatta dzakarna dan nun, sampai kami menyebutkan masalah dan nun ini seorang wali Allah Ta'ala. Fabainama nahnu kadzalik, manakala kami dudukan dan mudzakarah tersebut, idza khala alaina Umar bin Nabatah, masuk atas kami Umar bin Nabatah. Pasna amma kunna fihi, lalu kami menanyakan daripada apa yang kami duduk padanya. Kunna fi amri zuhad hatta dzakarna dan nun. Kami didudukan membicara masalah zuhud dan membicarakan masalah zuhudnya Dhunnun. Waqala wallahi ma ra'aitu rajulan afsah wala awra min asy-Syafi'i Muhammad bin Idris. Lalu ujar Umar bin Nabatah, demi Allah tiadalah aku melihat seorang laki-laki yang lebih fasih, lebih wara daripada Imam Syafi'i, ini Muhammad bin Idris. Kharajtu ana wa huwa wal Haris ibn Labid ila Safa. Aku, ujar Umar ibn Nabatah, dan ia Imam Syafi'i dan Haris ibn Labid keluar menuju kota Safa. Fabtatal Haris, maka memulailah itu Haris ibn Labid, wa kana gulaman li Salih al-Muri, adalah Haris ini abid daripada Salih al-Muri. Faqara'a bismillahirrahmanirrahim, hada yaumul fas jama'nukum wal awwalin al-mursalat wa ra'aitu Syafi'i qad itaraba wa baka bukaan syadidan. Ketika mendengar ayat dibacakan terus Imam Syafi'i sidin bergerak-gerak dan menangis akan tangisan bersangatan. Summa qala ilahi a'udzubika min maqamil kadzdzabin. Ujar Imam Syafi'i, Allah ulun berlindung daripada makam orang-orang yang berdusta, wa iradil ghafilin, dan berpaling daripada orang yang lupa. Ilahi khada'at laka qulubul arifin, tunduk bagi engkau hatinya orang arifillah, wa walihat bika al qulubul mustaqin, dan rindu hati orang yang rindu. Ilahi habli judaka
wajallilni bisitrika wa'fu anni bikarami wajhika ya arhamar rahimin. Qala thumma kharatu wa huwa bil iraqi li asma minhu syai'an. Kemudian berkata ia, kemudian aku ujar Umar bin Khattab keluar kepadanya, dan dia di Irak waktu itu untuk mendengarkan dari sesuatu. Baina ana qaidun ala syatti, ketika aku duduk di tepi sungai, at-tahayya'u lil wudu'i, untuk bersiap-siap berwudu. Idmarra bi rajulun, maka tiba-tiba lewat dengan aku seorang laki-laki. Faqala ya gulam ahsin wudu'aka, maka orang itu berucap, hai gulam, perbaiki olehmu wudu engkau. Ahsanallahu ilaika, jikalau engkau memperbaiki wudu engkau, Allah memperbaiki segala urusan engkau. Perbaiki, jadi hal kita ini akan menjadi baik, itu mulai dari wudu kita. Apabila wudu kita baik, seluruh hal kelakuan kita akan menjadi baik. Faqafartu atsaro, lalu aku jadi sidin, ujar apa Umar bin Nabadah, ku iringi si laki-laki nama mau memandangkan aku tadi, perbaiki wudu engkau tadi, ku iringi. Faqala ya gulamu inna man sadaqallah naja. Lalu berucap pulang sidin, orang-orang yang benar dengan Allah itu hidupnya selamat, orang yang jujur itu selamat. Wa man asfaqa ala dinihi salima minar rada, barang siapa sayang lawan agamanya, niscaya ia selamat daripada roda, daripada berbuat jahat. Siapa sayang lawan agamanya, inya selamat daripada berbuat jahat. Kalau kita ujar sin sayang lawan agama kita yang Islam, pasti kita kada mahina akan itu Islam. Kan wah ini banyak, maka itulah kadang-kadang ada bibinian TikTok di masjid, di Facebook tuh, nah TikToknya di masjid, saking ia kada menjaga kehormatan Islam. Wa man zada fi dunya qarrat ainahu fima yara min sawabillahi qadan. Siapa zuhud di urusan ini dunia, maka nyamanlah matanya pada barang apa yang ia lihat daripada pahala Allah nanti di akhirat. Dalam riwayat Imam Syafi'i itu beliau wali Allah, pangkat beliau wali autad. Wali autad itu yakni pasak bumi, pasaknya bumi, utara, timur, barat, selatan. Sidin salah satu daripada wali autad dan menjaga kutub, nah salah satu daripada kutub nah 4 utara, timur, barat, selatan. Cuman Allah tutupi kewalian sidin itu dengan melewat ilmu fikih. Jadi kalau orang kada mengerti, kada paham, bahwa sidin cuma sebagai ulama ahli mazhab, padahal sidin wali. Karena wa khaba'a awliya'ahu fi khalqi, Allah menyembunyikan wali-walinya itu pada makhluknya. Kita nggak ada tahu, wali-wali itu banyak, ada wali itu nambah jual bakso ini.
Suma qala kemudian Imam Syafi'i berkata kepadaku ya Syekh Umar bin Nabatata, kun fid dunya shadikan wa fil akhirati raghiban, jadilah kamu di dunia ini orang yang jujur dan di akhirat jadilah kamu orang yang gemar beribadat. Artinya di dunia ini hendaklah kita jadi orang yang shadiqan, jujur, dan untuk menuju akhirat jadilah engkau orang yang ahli ibadat. Karena modal kita untuk menuju akhirat itu melewat ibadah. Sasangguan kita nih untuk menyongsong masa depan itu ibadat. Karena rumah masa depan kita itu seberataan itu kalau di Kota Barori di muka Masjid Jami di Gunung Sentral situ itu rumah masa depan kita. Wasdikillaha fi jami'i umurika, dan jujurlah kamu akan Allah pada seluruh perkara engkau. Tanju biha ma'anna jina qadan, niscaya engkau selamat serta orang yang selamat nanti di hari kiamat. Pasatuanu lalu aku ujar Umar bin Nabatata menakuni siapa itu nang mamadahi aku tadi. Waqalu hadza Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, lalu ujar orang itu nang mamadahi engkau madai pian itu yakni Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, itu Imam Syafi'i. Wa mata wahidun faqala Allahumma biginaka anhu wa bifakrihi ilaika farhamhu. Dan ketika meninggal seseorang berkatalah Imam Syafi'i, Allah dengan kekayaan engkau daripadanya, dengan kepakirannya kepada engkau, farhamhu, rahmati olehmu akan di. Ada seseorang meninggal mendoakan orang yang meninggal itu dengan doa Allahumma biginaka anhu, ya Allah pian kada membutuhkan jua lawan amal orang ini. Artinya pian kada kalau bang kita niba amal lah Allah perlu lawan amal ibadah kita. Kada amal ibadah itu kembali manfaatnya kepada diri kita sendiri. Bukan Allah menyuruh kita ini nang ya ayyuhalladzina amanu wa amilus sholihat, hai orang beriman dan beramal soleh, itu kembalinya kepada Allah. Kada kembali amal soleh itu kepada kita. Kalau pian ya Allah biginaka, pian kada bahajat lawan amal orang yang meninggal ini, pian kada bahajat. Wa bifakrihi ilaika, dan orang ini nang bahajat lawan pian ya Allah. Nang meninggal ini nang bahajat lawan pian, pian kada bahajat lawan amalnya. Kalau pang Allah tu menyuruh kita sembahyang sidin ada keperluan kada ndak. Kalau pang Allah menyuruh kita misalnya bayar zakat, kalau pang sidin ada keperluan lawan kita supaya duit zakatnya itu segera dimodalkan sidin misalnya, maksudnya dikumpulkan sidin, kada. Zakat itu kembalinya kepada kita juga halanya. Allah kada bahajat dengan amal ibadah kita dan kita nang bahajat kepada Allah. Lalu jadi Imam Syafi'i farham, doa sidin itu ya Allahumma biginaka anhu wa bifakrihi ilaika farhamhu. Apabila nak meninggal itu bibinian Allahumma biginaka anha wa bifakriha ilaika farhamha. Ada doa sidin tuh mendoakan orang yang meninggal itu Allahumma biginaka anha, bisa bibinian kalau lelakian anhu wa bifakrihi ilaika farhamhu. Wa su'ila Asy-Syafi'i an rajulin awsa li akalinas. Pernah Imam Syafi'i ditakoni orang. Ada orang berwasiat
anu hartaku ini kuserahkan kepada orang yang paling bakal. Nah, kemana harta ini diserahkan? Harta ini di dalam wasiat itu kuserahkan kepada orang yang paling bakal. Jadi dari pandangan agama, nang orang paling bakal itu siapa? Dari agama kita Islam lah, orang yang disebut orang yang paling bakal itu siapa? Faqala tilkal wasiyah li azhadin nas, yakni orang yang paling zuhud urusan dunia itu orang yang paling bakal. Jadi bukan kepada misalnya orang yang titelnya banyak, karena apabila zuhud urusan dunia, zuhud bahasa Arab lah, bukan zuhud bahasa Banjar. Kalau zuhud bahasa Banjar ambil orangnya zuhud lawan urusan dunia, inya kada umpat campur tangan, inya kada umpat bakat cimpung. Biarlah urusan dunia orang-orang aja sudah nama gawi. Orangnya zuhud. Li'annahu la aqla liman yuhib, karena orang ini tidak ada akal bagi orang yang mencintainya. Jadi kalau orang cinta lawan dunia itu sebenarnya orang itu kada bakal. Oh, jadi Imam Syafi'i orang tuh cinta lawan dunia, muhibbin lawan dunia itu sebenarnya kada bakal. Masanya kenapa? Karena dunia ini hancur. Dunia ini bisa meninggalkan kita. Apa kita mencintai yang bisa meninggalkan kita? Bapak kita mencintai yang bisa meninggalkan kita. Kita berkhidmat mencari dunia, kan antara dua aja tuh. Nang kada inya meninggalkan kita, kita nama meninggalkannya. Caka dunia yang kita cari itu kita bawa kan, kada jadi masalah. Yang kita cari itu kalau dulu aja Cina itu, apabila meninggal, nang cariannya itu dibawanya. Kalau di Dayak itu masih ada sepeda motor yang dibuatnya dalam kubur, tapi nang buruk memang dilihat tuh. Supaya untuk menuju nirwana, ujungnya menuju apa? Menuju surga. Sepeda motor di bawahnya, ada juga nang lukahnya di bawahnya, tapi kan nang murah-murah aja nih itu, nang lukah, sepeda motor yang bina lihat juga. Kan itu, yang kita cari itu kada kita bawa. Yang kita bawa ini amal soleh kita, salawat yang kita baca, istighfar yang kita baca, Quran yang kita baca, itu bekal kita dalam kubur. Apa yang kita cari di dunia ini sabaratan kita tinggalkan. Amas kita nang 10 kilo kada kita bawa. Kita meninggal, musiah lagi kita kawin lagi, wara amas tadi sagan bini sidin. Apa kita? Baju kita boleh jadi kita meninggal karena bini laki kita itu nama makainya. Jadi nang dibawa itu, apa jangan dibawa, nang dibawa ke kubur itu, nah itu nang banyak. Kita itu nang kita banyak bersanggup, nang kita bawa ke dalam kubur itu. Harta nang ada nih biar mun kita meninggalkan ahli waris nang mengambilnya. Pangkat kada kita bawa juga. Kalau apabila kita jadi bupati, apabila meninggal lalu pakaian bupati kita dikubur kada, kain kapan, apalagi mentah kena covid. Mentah kena covid dibungkus surang lawan plastik. Ada dari mandi orang kada.
Ada malam tadi di Pasuruan tuh, kena anunya, keluarganya keberatan di mau ya dibadahkan COVID. Nah menguburakannya sedikit dirampasnya tuh Mas. Li'annahu la aqla liman yuhibbu ma abghadallah, karena tidak termasuk orang itu berakal apabila dia mencintai apa-apa yang dimurkai Allah. Jadi apa yang dimurkai Allah kita cintai, berarti kita itu la aqla, kada ba'akal. Maka kada ba'akal. Kalau bangsa kada ba'akal itu ia disebut idiot. Apabila kita mencintai apa yang dimarahi Allah, yang dimurkai Allah, itu berarti kita kada ba'akal. Cakap cari dunia tetap kita jalan, tapi mencari dunia tadi tujuan kita untuk akhirat. Dunia ini sebagai dunia mazra'atul, akhirat dunia tempat bercocok tanam untuk akhirat. Artinya tetap juga kita mencari dunia, tapi untuk akhirat. Hendak kita mencari dunia ini hasil labanya kayak orang lain, kita belum sanggup. Karena kalau orang dahulu mencari dunia itunya hasil labanya itu hasil labanya dibaginya 3. Sepertiganya untuk pemakannya, sepertiganya untuk menambah modalnya, sepertiganya untuk infak. Jadi cakap misalnya sehari berjualan toko ujung 300.000, nah 100.000 sagan pemakannya, 100.000 menambahi modalnya, 100.000-nya itu sagan babari-bari. Nah itu masih kawan. Kalau sudah berujung 3 juta, nah 1 juta sagan babari-bari, 1 juta sagan menambah modal, 1 juta sagan pemakan kita. Itu kalau 3 juta. Kalau 30 juta, 10 juta sagan babari-bari, 10 juta sagan menambah modal, 10 juta sagan pemakan kita. Kalau 300 juta, sudah banyak itu 100 juta sagan babari-bari. Kawan nukar sepeda motor berapa buah, kawan nukar emas seon, nah harga 800 ini misalnya kan seon 80 jutaan misalnya. Kalau dulu kan orang berusaha itu dibaginya nah kayak itu, tapi ujungannya bukan lawan modal-modalnya. Nah ketika inya berusaha seperti itu, maka inya berusaha bagawi berdagang mulai jam 8 turun sampai jam 6 bulik atau jam 5 bulik, inya tetap termasuk beribadat. Karena inya berusahanya nah kayak itu sistemnya. Jadi cakap inya mati di pasar, inya mati syahid. Kenapa inya berusaha? Inya beribadat. Al-Fasl Salis fi Sakhaihi, bab pasal yang ketiga pemurahnya Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Allah Ta'ala man yukasuha nafsihi faulaika humul muflihun. Siapa-siapa pemurah maka itulah orang yang beruntung. Pemurah itu yakni memberi lebihan daripada yang ada, lebih 50 plus 1. Jika isi duit misalnya 1.550 itu nang dibariakannya, itu termasuk pemurah.
Wala Lumaidi qadiman Syafi'i min Sana'a ila Makkah bi asri alafi dinarin. Pernah Imam Syafi'i datang dari kota Sana'a di Yaman ke Mekah membawa duit 10.000 dinar. Fa daraba sab'ahu kharija Makkah, lalu Sidin maulah kemah Sidin di luar kota Makkah. Pakana nas ya'tunahu wa yu'tihim. Maka ketika manusia mendatangi Sidin, seberataan manusia yang datang lawan Sidin tadi diberi Sidin duit. Pama bari hatta fania azhab, maka tidak berapa lama habis emas yang 10.000 tadi. Bila orang datang bari Sidin duitnya ada. Nah itu nang nyaman, duit ada tadi. Apabila ada orang datang bari kada uyuh kita bersama bekal tuh orang mambili bekal tadi kita bersama beban anu 50 karung, ada kena seikung nama bilakan sekarung, ada nang seikung mambilakan sekarung. Nah 10.000 tadi diambilkan orang kan habis, kita nang nyaman. Beban kita ada nama membawakan. Mun ada duitnya lah, maka ada duitnya ada apa? Ini nang kisah ada nih. Habis nang 10.000 tadi habis dibariakan Sidin barataan. Sebuting-buting gak ada tinggal lagi. Wa qala Rabi kana Syafi'i raqibun himarahu. Adalah Imam Syafi'i Sidin pernah menunggang himar Sidin. Raqibu himarin pamarapi sukil haddadina, lalu gugur itu lewat Sidin di pasar Haddadin besi. Katanya Sidin bahimar tadi. Pasak kata sautu menjadi, lalu gugur tongkat Sidin dari tangannya. Gugur tongkat Sidin dari tangannya. Pawasa bagulam minhum wa akhadha, lalu ada seorang laki-laki mengambil tongkat tersebut. Karena tongkat Imam Syafi'i dari gugur, ada seorang gula mengambil tongkat tersebut. Wa masahahu bikamihi, lalu kekanakan tadi menyapu tongkat tadi dengan bajunya, kan rigat gugur dia di tanah. Wana walawiya, lalu dijulungnya lawan Imam Syafi'i. Fa'ala Syafi'i ya gulam idfa ad-danari allati ma'aka ilaihi. Lalu Sidin berkata kepada pembantu Sidin, ujasin julungi orang tu na duit nang ada lawan engkau kepadanya. Itu nah orang mengambilkan tongkatku. Jadi Imam Syafi'i itu apabila ada orang itu berbuat baik lawan Sidin, pasti orang itu dibalas. Sidin kada mau, kada membalas kebaikan, hal jaza oleh ihsan ilal ihsan. Apabila ada orang berbuat baik, balas dengan kebaikan. Bari uji Sidin itu orang nama ambilkan tongkatku tu. Ada, jadi kan ada cakap bahasa gitu. Ini kita kada tahu hutang jasa lawan orang lain. Cocok aja Sidin jadi imam, atau jadi pemimpin kalau bang Sidin anu sekedar gini, oh terima kasih lagi kamu ambilkan tongkatku, mudah nih kamu berpanjang hidup kamu berberkat. Kada kayak itu Sidin dijulungnya Sidin duit juga orang nama membantu mengambilkan tongkat Sidin tadi. Kadang terima kasih gak mudah masuk surga gak mana aku misalnya, kadang kayak itu aja. Ulun pernah didatangi orang, anu guru jauh ulun ini datang rumah sakit apa jurang, ulun sudah dapat anu obat corona, dapat menyembuhkan penyakit corona, didapat sudah ulun obatnya. Bapadah ulun di rumah sakit, sekali orang rumah sakit kada mengherani ulunnya, artinya memadan dapat obat corona nih, kada mengherani ulun. Anu tamu akan ulun bupati julun memadahkan anu obat corona ulun sudah dapat. Anu orangnya kan lain dokter, nggak boleh percaya sebuting. Anu apa jurang anu kedusa gitu kalau jurang kawadah
anu kuada wapati anu memadahkan obat corona itu ulung julungin duit bulik kada ada lagi beritanya ini dapat obat anu corona. Jadi Imam Syafi'i itu pemerah sidin ketika tongkat sidin gugur orang mengambilkan itu diberi sidin duit. Kada julun tadi terima kasihlah kada sekedar itu juga. Hal jaza oleh lesan apabila ada orang berbuat baik dibalas sidin langsung. Nah itu nang ujar Rasulullah akhir zaman umat Islam itu baik sugih. Akhir zaman umat Islam itu baik sugih, apalagi orang jadi tuan-tuan guru, jadi ulama itu akhir zaman itu lebih baik sugih. Jalan untuk sugih itu banyak, itu bukan bagawi ya, karena beramal soleh itu termasuk bagawi, bagawinya lawan Allah Ta'ala. Kan ini ada nama bagawi lawan manusia, ada nama bagawi lawan Allah Ta'ala. Jadi beramal itu baca waqiah misalnya, itu bagawinya lawan Allah. Ulun kenapa rancang mau ulangi daripada pian di rumah bagaru, daripada di rumah pian memejik HP-nya harus berhimat sejam 2 jam. Ubah nang gawin memejik HP ini itu nah, bawirit. Ubah bawirit apa nang dibaca nang sudah kita sudah tahu pada nang jar ulun najak tun la anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin Allahumma ja'alni minal aghniya syakirin itu bisa 313 kali. Atau baca apa lagi, baca nang inna hadza la rizquna ma lahu min nafad, ini ya Allah rezeki kami kada berhabisan, inna hadza la rizquna ma lahu min nafad, ini rezeki kami kada pernah habis. Itu nang kita bacai. Atau baca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, atau sholawat ummi sehari 500 kali misalnya, atau sholawat sajaratun nuqud itu sehari 400 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sehari 400 kali habis sisa. Kena sholawat ummi 500 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim 500 kali, karena ada hadis Rasulullah, man shalla alayya kulla yawmin 500 marrah lam yabtakir abadan. Ujar Rasulullah, barang siapa baca salawat kepadaku sehari 500 kali, maka orang itu kada fakir selama-lamanya. Maka Nabi mengatakan kada fakir selama-lamanya, berarti kan sugih. Itu gawian kita, gawian kita tukul kapak gergajinya sudah ada, begiring aja, ubah aja sini paradigma kita narancak memejik HP itu nanti diubah sedikit-sedikit. Orang kada kau menentukan Yubin kapan COVID ini ampi, kan kada tahu kita ini berada. Karena mau dilihat di TV itu 84.000 sembuh 40.000. Kada tahu kita nih apakah 2020 ini habis sudah itu. Jadi baik bagawi kita lawan Allah Ta'ala, maka bagawi lawan Allah Ta'ala nyaman bahwa udu yang harum menghadap kiblat. Jadi bagawi dunia mungkin kita ada gawian dunia tetap kita jalankan. Bagawi lawan Allah Ta'ala itu kada batah disariki, terlambat masuk kantor kada jadi masalah. Bagawi lawan manusia terlambat masuk kantor daur kita.
Ujian sidim bari itu nana membilakan tongkatku tersebut. Wakanan sab'atan au aksara, dibari lebih daripada 7 dinar. 7 dinar. 7 dinar 8 kali 7 56 56 gram emas kali 800.000, hampir 40 jutaan. Cuman mau ambil akan tongkat. Kenapa aja memberi itu? Artinya sidik sugi, jadi memberi itu banyak. Kita memberi orang ini kan sekedar keanuan kita, sekedar kemampuan kita, sekedar kesugihan kita. Ini di pasar ini kan hamburan Doraemon tuh. Waqala Muhammad bin Abdul Hakam, ya Syafi'i ila manzilina, ujar Muhammad bin Abdul Hakam datang masuk ke rumah kami. Faqala li irkab dabati, ujar sidin tunggang ini nah, anu kendaraanku ini. Para kiptu ala laku tunggang akan dia. Faqala li, lalu mengatai bagiku, akbil biha, hadapi oleh dengan dia dan berpaling kamu daripadanya. Fa'altu, aku memperbuat. Faqala ini araka lakban alaiha, aku lihat binatang ini ketujuh lawan engkau. Hati ini binatang ini masih kamu kesini juga, kamu ke belakang juga. Ujar Imam Syafi'i, fakhudha, ambil aja sudah binatang itu saya nikam. Ini ketujuh ini kam. Nah ini kita ngalih ini pian. Ada ular kurang ulurnya di gunung tuh ada ulur buru jangan melihat ayam jangan ulur minta. Ada mau ulur? Masalahnya ayamnya di gunung itu kan larang-larang ayamnya. Ulun minta seikongnya. Ulun ngalih juga ini. masih sayangnya. Ayamnya ada yang seikong 2 juta. Ayam Brahma itu kan maka minta orang. Maka aturannya di Quran tua masailah pala tanar, apabila ada orang minta jangan gak dari bari. Baik di tes orang itu loh, handa ke kandang ayam pin buru kadusah gitu, jauh loh kadusah gitu. Masanya bisa larut, jangan nang dibari seikung, mesti bawaan kawan yang minta pulang enak, ya nunggu bari 100, dia merangu, juga bari 200 dia merangu, ku bari sama dope-dopenya aku yang merangu ya. Dibari sebaratan seorang nama rambutnya. Nah bisa juga kita dites orang dengan itu biar daur kita. Bisa bini ulun ada untas. Utas lentuh, matanya jambrut, di jambrut itu nya amasnya penggelilingnya berlian, dulu bisa hilang, di Banjar hilangnya, tapi barang itu buliknya ke rumah langsung ada ditilang, pada hilang di Banjar, bisa ulun umroh hilang di Makkah, tapi barangnya ada di rumah. 2 kali ini gitu, kalau ulun pakai lagi, kenapa aja bini ulun tidak pakai? Ngalih aku juga musih karena diikuti orang tanganku, ada orang babadah minta, daur kita, handakan ini bari, kita kan kisah pemurah tadi, musih dimintai orang,
Ayo kisah pemurah Bahman. Kalau Imam Syafi'i tadi sih pina kulihat nih sih hemaragon ke tujulin kan ambil sudah. Awalnya kita gitu, cak kita sepeda motor orang mainjam pina cocok akunnya juga orang. Awalnya kita menjulungi, nang itu tadi. Jadi kita ambil aja sepeda motor saya nikam kita. Kita nambuli ke rumah berpicik kena, picik kepala maksudnya. Ambil ujar apa ujar Imam Syafi'i. Wa kana yakul al-karam yubti uyubad dunya wal akhirah. Orang pemurah itu menutupi keaibannya di dunia dan akhirat. Orang pemurah itu menutupi keaibannya dunia dan akhirat. Jadi kalau kita nang bujur-bujur apa namanya nang jorong ini kan dermawan, sosial, kita belum masuk dalam kategori itu. Atau kata-kata pemurah misalnya itu belum masuk. Kita kadang-kadang memberi orang, dipintai orang dulu itu pun kita memberi kada sesuai dengan permintaan orang. Jadi belum masuk itu. Ulunnya ada sanggup lagi, ada sanggup. Kada sanggup tuh Bang. Jadi kalau menyerah nandu uji lawan yang itu tuh nah kada sanggup ujiannya kalau nang bacakan babari-bari ini tuh. Artinya kalau misalnya orang minta langsung kita bari itu kita tuh dipintai orang langsung lalu kita bari itu pun derajat kita masih di bawah lagi. Orang minta kita bari juga, orang minta A kita bari A tadi, iya masih di bawah juga. Orang nah hebat tuh orang kada minta kita bari I. Dulu ada dalam satu kitab, jadi ada orang minta, lalu si Dini nangis, dibari si Dini orang tadi, lalu nama minta tadi bingung kenapa pian nangis, menyesal kampai dulu kada nang itu pengunjuzin, aku ini kenapa ikam minta hanya ku bari I, aturannya si Dini jangan sawat ikam minta ku bari I, kenapa nih ikam hanya minta hanya ku bari I, itu nang ku tangisi. Tapi orang-orang naga itu tuh kan, ada tapi ada lagi ini. Nang orang nang dipintai tadi itu menangis gara-gara dipintai, bukan karena menyesal. Kenapa kada memberi pendahulu? Itu Kemudian Imam Syafi'i wallahu a'lam hakar Rabi' an Syafi'i wallahu a'lam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.